đấy, lúc nãy cũng không sao cả chạm sai làm mình. Nếu cám vị thi cập vật mà tế khám ăn. Mình đang chỉ mọi năng gọt đạp được cả mình rắp. Này, dạng nào có đấy xong chấm riết thả. Cả đây này dây nó cứ trong trong ở dương trong ở kia nó tao trâu tới chữ rồi tao tới chữ rồi nó có nông giả sản nó tạm bật ôm tập liên bàn một đá âm pi giả sản và ông này chữ nó và ông này dây thà giả sản đã là o nó trâu sáng kết mới ở miền bây giờ nó cứ trâu miền tim muối trâu ở miền cái hào thà miền ai cái sa bật mình men chờ đợi thả đòi mình nói miền ai cái sa bật nó chẳng dễ thả miền cầm pi miền ai thả chẳng là nó chết cô là nè là ai cái sa bật nó hay là ai cái sa bật nó ta miền nè trâu nâng nè cái hào thả miền vị cha là nhận nhiên rồi tệ sam hết sam pha rồi tệ vì nó là trâu ở miền vị cha là nên miền ai cái sa bật hay ai sa nâng ai sam hết sam pha rồi tệ ឧបមាថាបើឯកសារនឹងនិយាយថាបើយើងចង់ប្រកាសត្រូវទៅសំឡាប់គេពីអ្នកឯងចឹងទៅណាអានឹងចឹងយើងនឹងថានឹងអស់នឹងអត់ត្រូវអានឹងវាសួរឡើងនឹងអានឹងវាច្បាស់ទៅអត់ស្រួលឯណាឃើញទេអានឹងឯកសារឯឲ្យត្រូវត្រឹមស្ដីរបស់ឯកសារនឹងឲ្យវាសំហេតុផលទី3ដែលសំខាន់បំផុតនឹងគឺនៅត្រង់គេហៅថាទៅប្រតិបត្តិទៅឲ្យមានសុពលភាព ប្រតិបត្តិទៅឲ្យមានសុពលភាពនឹងគឺជារឿងធំខ្លាំងណាស់បើកាលណាគ្មាន3នឹងទេបើកាលណាគ្មានយាយថងថាថាមានទាំង3នឹងប៉ុន្តែរឿងប្រតិបត្តិទៅឲ្យមានសុពលភាពនឹងបានដែរថាប្រតិបត្តិទៅឲ្យបានការប្រតិបត្តិទៅឲ្យកើតជាការ มันแมนแมนปฏิบัติเตอร์เนี่ยมันดังเลยนายนะจังอันนั้นอัดการเดชศาสนาเต่าไอ้เมียนั่นอัดปฏิบัติเตอร์ไอ้การจิกาการจิพอลการจีแฮตเซมเซิงการตัวจิกาพลัดโดขนมจีวัดวายเยอะนะอันนั้นแกเอาท่านเนี่ยสปอลเพียบายสปอลเพียบหนึ่งไอ้ไอ้เวียการจิกาบ้านแกหยอกแกหยอกแต่การนักเคยอันนั้นต่างใบหนึ่งหายเวียตำเร้าเอาเยอะนั่งเนี่ย จังดาเมียเกียหนึ่งหรือเต้จงการศาสนาแมนแต่มวยเต้เวียนมวยปีใบไอ้น่าชันตัวเต้ในเวียเท้าปั้นแต่เวียอัดซีหนึ่งจิตวิบบ่อยยิ่งศาสนาครับเวียเท้าได้ปั้นเวียอัดซีหนึ่งจิตวิบบ่อยยิ่งเวียอัดจำโนลหรือบ่อยยิ่งเวียอัดเจจำโนลหรือบ่อยยิ่งเวียมันจิตติจับอารมณ์หรือบ่อยยิ่งดอลดันจังยิ่งอายเท้าอันนั้นก็อัดการได้ យើងរកអមួយទៀតឲ្យវាត្រូវចិត្តយើងចឹងដែរមិនចឹងគេប្រពន្ធនឹងវាល្អហើយណែកូនគេនឹងវាល្អហើយគួរចង់ទៅដឹងចង់អីចឹងក៏ប៉ុន្តែយើងណែសើបសួរទៅយើងដឹងចំណុចខ្លះហ្នឹងគឺយើងមិនអាចណែចូលចិត្តគាត់នឹងបានឆ្លាញ់ដែរប៉ុន្តែវាមានចំណុចខ្លះដែលមិនអាចណែទៅជាមួយគ្នាបានគេក៏អត់ណែទៅដឹងកូននឹងទេអានឹងគឺចង់សាសនានឹងចឹងដែលហៅថាដើរមេគាល្អហ្នឹងគឺត្រូវជ្រើសរើសត្រូវពីនិត ចឹងហើយដើម្បីពិនិត្យរឿងអស់នឹងបាននឹងតលតែយើងចង់ដឹងតលតែយើងចង់ដឹងបើយើងមិនចង់ដឹងយើងប្រកល់ឲ្យគេទេអានឹងគឺថាយើងស្លាប់ខ្លួនហើយអានឹងស្លាប់ខ្លួនមិនស្លាប់ខ្លួនធម្មតាខាងណាយើងប្រកល់ឲ្យគេទាំងស្រុងប្រកល់ឲ្យគេទាំងស្រុងនឹងគឺពេលណាដែលធ្វើដំណើរទៅវាខុសយើងទៅអត់ខុសដែរ យើងអត់ដឹងខ្លួនតាមតដល់កន្លែងខុសនឹងចាប់ហើយនឹងយើងស្ដាយខុសយើងខាតពេលអស់ជាច្រើនឧទាហរណ៍ដូចជារឿងណែចលនារបស់ខ្មែរក្រហមចឹងដែរចលនារបស់ខ្មែរក្រហមទិសដីឯណាល្អណាឃើញទេតែដោយសារតែការដែលយើងលងមិនបានអ្នកខ្លះដែលលងមិនបានសិក្សាមិនបានពិនិត្យមើលអំពីសុពលភាពនៃចលនានឹងមែនតែនដែលរបៀបណានឹងតាំងនាំគ្នាទៅចូលដោយឃើញថាល្អហើយចូលតែម្ដងចូលទៅបំរើតែម្ដងដល់ចូលទៅបំរើទៅស្រាប់តែបំរើបានតែប្រមាណឆ្នាំទៅទើបដ
hà ta chảnh bọc chào nà nắng nữa nà. Cương chẳng ai. Vì bố đòi ca sả lãnh biết dương bà cô luôn dương nâng ấy. Chẳng ơ, đôi mình bàn bình nịch bị chạy.
Anh ấy ngày muốn ôm miền dây em bị riêng ta đối dương ta tình phải chớ rất là tình ấy chẳng muốn được dương tặng ọc miền nước về để dương ta tình ấy nó người ta dương rửa nè dương tay người ta chưa rửa nè dương ăn ăn nghề cha đã dò nghề nghề tình say cái này mình chưa đẻ dương ta tình áo nó có dương liệt mơ dương ta tình khao có dương nè à lo mơ vo cho vo lang chạy mơ thế chạy mơ ấy chúng ta dương mình nè ra mình đăng ấy đấy cha đã mơ mơ ơi có mọi cái tháp lơ bể giờ rồi giờ tình kia ấy nè mơ khá thơ ấy nhưng ta chạy mơ ấy chẳng đâu ấy nè phải chớ cái chẳng đây mình được chơi chớ nó không miên đăng ngay để chưa đâu mình được chơi chớ không miên mình sao chơi rồi đã phải chơi khá nó không miên chơi rồi đấy bạn đã thâu đã thơ nè luôn ai nó chơi rồi จ้ะเรื่องจ่อเรื่องล้าจำซอยได้นั่งเถอะเถอะเถอะรุ่นไอ้นั่งเจริญอ๋อดำใบอ๋อหนับซาอ๋อหนักยาวนั่งเกยมือเคยมอทายยืนนั่งฉลาดก็มอยอ่อนไปนะจังอ่ะนะจ้ะคำพังเจริญเลยนะเฮ้ยจ่อเฮ้ยล้างจังอ่าตาได้ตาได้น้องอันนี้เคยเนี่ยจำเป็นอดตอนนี้มวยนั่นมันย่อได้เรื่องย่อเตี้ยเคยจะกายนั่นน้องกายจ่อกายล้างน้องนั่งนะครับกายจ่อกายล้างน้องนั่งบัดยืมคำพังเรื่องอ่ะน้อง ปันแท้ดอลเรื่องศาสนายื่นอัดหรือยื่นอัดมือเรื่องศาสนาเฉยๆนั่นคือแต่มนุษย์ปกติอ๋อเก๋ปกติอ๋อเก๋ดอลใช้ดอลใช้แต่ตำรับหรือบ่มนุษย์ยื่นปีดามนั่งมนุษย์เฉยๆมนุษย์เพี้ยช้านั่งอัดแช่ซ่อมนุษย์เพี้ยช้านั่งอัดแช่ซ่อเด้คือถ้าปกติอ๋อน่ะอาจารย์ปกติอ๋อโลกต่างอ๋อต่างมองอัดเมียนเป็นนัดมือเด็ดดอลจังเต้าบ้านเจี๋ยน่ะเปี้ยคละได้เก๋นอมเต้าข้อน่ะเปี้ยคละได้เก๋นอมเต้าจำเนื้อข้อน่ะอะไรคละได้น่ะ
chất hay dương ai xua bong ôn mật phẹ tiết nâng đâm bay bì chà nà bì rừng nâng khai đồ dương nâng việc khó hay bì rừng nè đôi chứ rừng nâng của chẳng phẳng này mà sao mình nhớ đôi chứ mình nè lục ôn nà muối để lục ôn nà nên đây còn như vậy thà còn đôi chân như vậy thà nè cầm ỏi tị tiền ỏi mơ đặc luôn ai nâng bờ riêng nâng trâu để thả trâu bằng đài trâu đài là mấy trâu đài nâng cứ thả cái ỏi dương khâm prâng bút chất râm rồi bỏ dương nâng ỏi khâm prâng xâm át để khuôn dương trâu để thả trâu đài bút chất khâm prâng xâm át để khuôn dương nâng trâu đài có bánh thay bỏ sân bởi dương khâm prâng bút chất xâm át để khuôn dương hơi dương mình chạy là vô nâng âm bơ ạ khó đài cát miền nợ kia khuôn dương đài nâng nâng khai tâu chế dương nâng chô ruộm chứ môi nâng bày xa nhau. Ok, tao ấy đang chẳng công tao chưa thảo thảo nè công tị tiên nè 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 thơ khó nè nô thơ khó dây mình hà nè mày vì bố bà ká nè ô bà má thà nè chết kháng dương nâng gót chìa bù màu ô thà chẳng giá là bù màu nâng gót nè dương tàu vọt đá bù màu tàu vọt đá nè bánh đá dương khơi nhà bù màu nâng gót thơ khó anh nói dương ăn mót đấy dương khâm prang mình mót đấy dương khâm prang sự kết mới tiết ta thì tị lộ luôn dương khó để đắng như là dương khâm prang chất chăng tầm răng tại atma dương nâng trâu hại bạn thấy chấm po lục sáng thưa khó dây mình ơi thả mày vì pro lục sáng chỉ nè đắc nom dương lục sáng chỉ nè đắc nom nè tiết chỉ tràn bởi po thả bà pù mau để nâu chất ra dương nâng quạt thưa khó quạt nước chìa bọc cô thầy mùi nhẹ đê. Bù mau để quạt phở khó, quạt nước chìa bọc cô thầy mùi nhẹ đê. Rưu có thả, quạt ai khó nâng cổ xa, quạt bà này dương rộng một chỗ bài nâng ấy chùi bù mau nâng ta tiệt. Bạn, bạn thấy dương ọt thì tiên nghề thì tiên phiếm. Bạn thấy bà sân bà lột phở khó, hơi dương khâm răng sẵn ngầm dọc rồi khuôn. Tô cầm hô nô ai vì mình riêng đa bàn bằng ca tâu chỉ tục tô đo nẹ đo tây chỉ tràn. Ô
ở ti hát đôi chia rừng nè phong mà cha na đình nâu nè cái hát thà nâu vật ra trò nó ôm chưa thà mẹ nè ạ đắng em miết nè đắng nên khai mà xây nên khai nên xây cái nông ấy nè ở ti hát chẳng nè mình mẹ nè ạ đắng thì miết nè đắng có vấn đề tí muối nó cứ nó ca để mình đưa cái tàu sỏi tật ấy ở nâng ấy cứ đòi xa để bỏ cố luôn đâu nè ca chưa rồi bỏ ở bây chẳng ở nó tự ôi kê chẳng sống đòi cái miên ca bị chả ra nà nâng một tiếng họ sợ đại mùi tiết nâng cứ đòi xa để thả đăng thả khó hơi nâng ấy chẳng ngâm thà mình hiện tị tiền thế bị bố nè nè nị chế lộ hội đoàn chẳng đó bạn bạn đa là ôi bày xa nâng ấy chẳng mù bày xa những anh đã hào thật ấy nè khai anh tật ấy nè lục môi ấy nó khai ấy nó nè bạn bạn đà lợi bày xa những anh chẳng mù nó bầm plan mà nước chỉ tràn đoàn chẳng tôi dương cho rùm chà ông miền bề mà quạt khó cho rùm chà chị miếp xù bạn ý khẳng đó là nè telephone được mỗi khăn đó là lưu sôi vò mò rồi mà nhầm chăm tu ông chế thà thầy muốn ông chế thà miền bờ sông thầy nơi bờ tiền đi nó đây chẳng gì chỉ ta bờ sông tới thằng nào tới bờ sông nè bờ sông thòm đâu nâng sân đâu rồi chịu bài chắc chiều tiệt đâu nhưng mà chụp cục ấy chứ ô mẹ thế ai ở bẹp bòn ở rừng ở bẹp bòn ở rừng nương té ở nương nè mình men bẹp bòn ở rừng nương bẹp bòn ở nương rừng kẻ háo tha nè cả đất nòm tàu việc khóc con ở vây mũi dương ắt đắng ấy nào nọc nùng bẹp bẩn đắng nương cả khóc con vây mũi đó đòn chẳng đó vây chanh đồn chi nương tàu đồn chi nương tàu ban làng mà cục cồn nằng bị bố miền mẫn đám pi nè bà chào ạ tì kà chà nâng ôi bà phẹo thàn chăng bà kà nà kà đất nòm tàu khô chô nâng tàu lăng tà kà bà ạ miền bẹo bòn ở rương nè ọ krat ấy thì ạ tì bà chì miếp xua lục ôn mô bì khá ná băng sử dạp chà lâu lục bố bà chà xong squat chú bố phóng mô bì băng sử dạp chú mô đá lục bố ọ chá một sọt ba chị miệt xua băng à cái này nó kêu băng bờ giáp rứa cả băng sờ giáp băng bờ giáp à chị miệt xua ó chăng bạn chăng nè chăng sấp nè cảm thì đi mà tu hai chăng bạn đang tham phi đường anh đi nóng đó tu ông bà chị ăn cái thà nè phụ nè riêng nè bày đá khiến chạy ấy muốn nâu ám bỏ chạy nhà mình tới phòng bỏ chạy thả mấy lo tiết thả nè phụ nè riêng nè bày đá khiến chạy ra ấy muốn nâu អត់មានតែយ៉ាងម៉េចខ្ញុំជួយអង្គបកដែរអូយអត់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 អត
chân vật đá khiến à thông đá khiến à thông vật đá chân vật đôi chứ miền riêng chẳng mẹn miền riêng nó miền miền nó mối nà chẳng mẹn miền miền nó rừng cá nó bị đàm nâng ai đó chẳng nó chân chết ai môn nô nâng nè miền chạy co sạp chạy nhìn nè miền co đàm tới ở đây nó đã xa rồi thì nó xong nè xong chụp nuôi nè nè kháng cáo chui thế đây anh ông nè biết nè bạn quá ấy chả bạn chưa quay xứng không tha cho luôn chị bỏ xe và chụp miệp xua bạn chả lỡ rồi xong chụp miệp xanh nè ok bạn xua bạn miệp xua đồ đây này cái nhá mình dễ ta nè snap ABC đang ở chỗ tiệc rồi nít trên này thì cái bật một tiệc mắng cái này xong chụp rừng
ศาสนาមួយទៀតពេលព្រឹកហ្នឹងឯងពីព្រោះចង់និយាយអំពីរឿងព្រះការពារយើងរបៀបណាឬក៏ថាពេលខ្លះហ្នឹងយើងឃើញហេតុការណ៍ជាច្រើននៅក្នុងលោកនេះដែលមិនគួរជឿបានថាបើព្រះបើកភ្នែកព្រះអង្គមើលទៅគួរតែជួយដល់អ្នកក្រដែលលំបាករងទុក្ខវេទនា ឬក៏ថាព្រះបើកភ្នែកព្រះអង្គទៅគួរទៅផ្ដល់នៅកុសលផលបុណ្យដល់អ្នកក្រទាំងឡាយដែលទោះបីជាជាតិណាក៏ដោយក៏គេធ្វើការបន់ស្រន់ដូចគ្នាអញ្ចឹងមិនថាអញ្ចឹងឯងបងប្អូនគេធ្វើការបន់ស្រន់ហ្វាយគុំព្រះសូមអង្វរកសូមឲ្យព្រះនឹងឯងជួយសូម្បីតែយើងដែលជាម្ដាយ មានធម្មតាករណាដល់កូនសម្បាប់ណាមិនចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងជាម្ដាយកូនយើងនឹងឯងឧបមាថាកូនយើងនឹងក៏ទាស៊ីក្រែមកៃអក្រែមកៃវាមកវារៀបកៃឡំដឹងធុងយ៉ាងម៉េចណាធុងជាភ្លេងឬក៏ធុងជាទាស្អីខ្ញុំមិនដឹងទេបាទក្រែមកៃវាមកអីចឹងទៅកូនទីម៉ែទាលុយម៉ាត់ឧទាហរណ៍ 有的，那，那个，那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 ，
đây ông bí thò mì ta cả rà nà. Mình chăng ở đó chăng bàn miền bà khó khăn nền ấy. Bà bà nè bà dây bì bà bột dương vinh, dây bì thò mì ta cả rà nà nó đó cầm bùl. Cả bà ông miền tà thò cả rà nà đâm bây chùi sroi trang mà nụ đèl đồng bà nâng ôi rùi chạ phót ông bì tục sao làng. Nè, mà nụ đèl ọt khăn nâng ôi miền bàn xì ấy nà chăng tàu. Thà bơ than chăng mến hết ấy có biểu chỉ tràn dương mưa khơi đâu. Đôi chỉ bỏng mình bạc bình nết. Dương thà bỏng mình bạc bình nết thà chăng là chán là dây ơ vệ sử dụng đạt thà bỏng ăn bạc bình nết tế bỏng ổn chăng dây thà bỏng ăn bạc bình nết tế. Dương bì chà nà thà ngày nâng ảm bì rương nâng thà ta bạc bình nết rồi tế. Tam bình bà ớt bạc này thì mà bốn bản thái dương nâng đòi xa để dương miên vạp bà thò để dương miên vạp bà thò để ở dương dôl, ở dương chưa, ở dương này, bà thôi chưa kết khơi thà bà nâng ánh cư chìa bà đè rốt rô vớt để miên cái hào thà miên ca bà rốt rô vớt để miên đại miền cả viên này chạy xe miền mà nó chết từ nào xe chẳng tự tiện ở dương cất khơi thành chẳng bị pro và bị thọ nữa vừa ở dương chẳng hết được chứ hết bàn mà nó dương chỉ tràn không ai dương chỉ tràn nó cất đã bị ban bẻ đã vào nó ở thưa chẳng dễ thả mình chẳng dễ thả mình bạc này luôn dương chẳng dễ thả bậc khá na dương mình bạc này luôn dương thế bà ăn bạc này thế trong chẳng chẳng riệp nâng chẳng dàng dây bì rương chẳng. Ở tí hát đôi chì rương nè. Mà nụ lọ chì chào để quát khám prăng rộng xì. Ở tí hát đôi chì nhạc này mô tổ đục. Quát
quật không prung rộp xì chỉ châm côn nộp tia. Bà bôn chư phong côn nung với tối từ tiết á côn thông tàu riêng ê na đoàn chẳng nằm nước nâng về thâu từ tuôn khó trâu. Chờ môi nâng cổ xa rồi bỏ quật nâng về chờ nâng đạp bị bày nạ nọ. Quật từ tuôn khó trâu hai nâng. Hết ấy có bệnh mình ảnh đặt quật. Đôi thả quật từ rốt mô tô đốp tớ. Sẽ hợp tại cháu vì một plan cho mô tô nâng bát đôi chuông cá cháu nâng về plan nâng mình thâm tờ plan thế việc bánh chẳng lắp quật nâng tờ tiệt. Ở thì họ đã chẳng là cho chọ có bộp nâu tam nè con srei chế tì sở lành nè bỏ miết đá bây đá rồi bỏ kê con srei khá là nâng chế chờ nâng kênh đôi thả chế mà nụ lõ chế mà nụ chế tì sở lành nè bỏ miết đá bây đá nâng thâu cháu nâng với chọ có bộp đuôl mô tô chứ nghe những ngang khá đuôl tàu slap tàu nè rương thằng ọt nâng thơ dương bì chà nà mơ thơ thà bơ chân bè ọt bậc này thế ấy vì bố khua thà thà bè đèl bơ sân chế bậc này là hôn nâng dương thâu cân mơ đó bè khua thà tẹc cập liêng thơ ỏi mô tô à đánh cho về lùi tàu nâng nè cà lập nè ngọp đó thiên thà chân đó cho nà cua ta thôi chẳng dương đứng về chọn khởi chẳng chọn thản chẳng phần đá sông chìa thả bé ắt bạc bờ nề tế bờ dương ắt bạc này anh ấy để chăm lo cho chăm chọn như vậy nên cứ chẳng được con ông luôn được con ông riêng Phật giáo sư nào nằng riêng mỗi tiệt đã mà nói dương nâng tay đã kết làm vì riêng đã dương bé nó sưng khâm thả thằng ai nào mỗi bé công thả anh nhà đòi dương nâng có mỗi phòng đã dương về miền riêng là khâu cả là vì đâu riêng là khâu nó cứ chơi riêng bền cho bác mai dương chơi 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 đã là khâu cái giờ tới vậy tới lễ nhưng mình chẳng ai riêng con riêng ấy nằng về khá nâng dương khơi như thảo và anh ngày ni bà ân đôi thả miên ca sau sắp nấu con ông bà tây đó là đôi chế miên ca ở vây nấu than cả đà nè dường lưu sô thả chân hạ đôi chế miên ở vây ca ở vây nấu than cả đà là đó chẳng đâu bà ân nó có bác tập bà chạc bác tập bà chạc nó đôi chả nâng đôi thả nè mẹn y mẹn mò rê nà nâng cứ thả bà ân bác bó khơi nhờ mà bà ân bác tập bà chạc bì lơ mê mò bì lơ than vì lửa than từ mỏ nước giặt ta khơi tàu khơi thả dây bọc thả chơi cho nó thả dây bọc nâng quạt cái bông từ việt từ nia nó quạt tàu kia thợ ba bay ná chân tàu đòi chân tàu nè phong trầm mình bàn để đòi xa để nè tôm nuôi tuôn sài cho bỏ dây bọc nâng ấy vì cái đau tàu đòi phải ăn hạt được nè phải ăn cả bạc từ chạm mỏ khơi nhằm pi tục sau cái bỏ dây bọc đòi chân tàu phong có bánh chun tê và đà mọc mình chun tê và đa mọc nâng miên tăng chui đôi thả thơ áp hình nha hạp xe nhoi nạ đánh phơ bạp dây bọc nâng anh tâu chìa chư thật tâu chìa khlai tâu chìa phê tâu chìa prui ấy nà tâu có chui sợi sẵn dây bọc nâng ôi ban sọc sàn sà bài tâu hòn thả chấm nói trăng nâng ạ đều thơ ôi vạp thò rồi bỏ dơ nâng kết thả bọn tâu bè nâng mơ khơi ôi cháu bỡ bọn tâu bè nâng mơ khơi bọn ôn mình bị chát nà mơ bọn ôn mình bị chát nà mơ tăng ọc nha nâu khổ nông nông cô rồi bỏ dơ nâng mô nâng nẹ khó mình tích thế nà bọn ôn nẹ khó mình tích thế nà hết ấy có nẹ khó tăng ọc nâng bọn tâu hỏi bè mơ mình khơi bà dân chỉ bè mơ khơi nhớ dân nè khó tàng lai nó chỉ bà chìa nè rộng xì miền bàn nè xa lùi cơ cốc cơ gạ tinh nè CRV tinh Lexus ấy chỉ đôi kê đôi ai nè hết ấy có mình chăng bọn ôn trâu ta bị chà rà nà hết ấy có miền nè rẻ nông bà chọc mà cà chè nhớ miền à nâng nông chọc mà chè quán bà vang nè khá nâng miền ta nè sngò bột mà chân năng bì chân năng dò tông quý lộ nâng rư gò thà khyong mà chân năng bì chân năng ấy chẳng rà bà nè lộ nô mọt lê sập thang ấy nè quán bà chiên khá bì môn phong bàn chong dây bì ta nè đàl ọt nữ nâu thà ọt bì bà chì chà nà đàl khoa khát đàl mà ngay mà ngay nâng rô ọt bàn mà mơn bì rô ọt bàn mà mơn thế នៅក្នុងស្រុក យើង នេះ ថា អ្នក នោះ ឯង គាត់ បន ទេ គាត់ បន អ្នក នោះ ឯង គាត់ ទៅ វត្ត ទេ គាត់ ទៅ គាត់ ណែ ទៅ ធ្វើ បន បន ការ គេ ក៏ គាត់ ទៅ វត្ត ទៅ កាន់ បន ក៏ គាត់ ទៅ គាត់ ទៅ បូក ណែ ស្អី ទៅ បន កឋិន ក៏ គាត់ ធ្វើ ណា ចុះ ហេតុ អី ក៏ ព្រះ មើល មិន ឃើញ
sông bằng ôn chỉ điệp thả bre mơ mình khơi thế bờ ca nà dương còn tệ bòn chẳng bre mơ mình khơi thế dương trâu đốt khát chịu vật bỏ dương mùi tiết đốt khát chịu vật bỏ dương mùi tiết nước bàn cá bị bỏ bờ mình chẳng thế tục về tình nghĩa bỏ dương thằng phàm án bre mơ ắt khơi thế sông chiếp mình men dương bòn ra nước đầm bay sông ơi bre ông đó tục về tình nghĩa âm ôi chanh bị khuôn dưỡng nữa bán mình mèn rương nâng tê tốt về tình nghĩa tàng lái cứ chìa ca xâm ra cho bỏ dưỡng cứ chìa ca nè cứ chìa ca chong tốt rồi bỏ dưỡng cứ rước ở chong mình tốt rồi bỏ dưỡng đôi xa để khuôn dưỡng tàm bà đòn hối với chìa ác có sao mà nuôi dưỡng nâng ấy chô chật tục và chìa ác có sao mà nuôi dưỡng nâng ấy chô chật tục xôm chìa điệp thả tục ác có sao tàng lái đại ở đại một nô nô chế vật bỏ dương nó cứ đòi dương về miền ác có sao là cảm gạo ta cảm mà rõ nó về miền ta hãy ban chế về tiên ao dương chuột ban chế ở đại một chuột bon tai ca để chuột ác có sao cảm chẳng ở nô rong tục bên na trong rong tục bên na trong rong tục du bên na trong chư chấp bên na sạch nô lờ dương sạch nô lơ dương mình men sầm rạch nô lơ bre nô tê mình men sầm rạch nô lơ bre để thảo ô bỏ ngoài chư na bỏ ngoài nè chẳng stia chẳng tu khoa chẳng tu nè khu bà lai bỏ ngoài sầm chui phong bỏ ngoài sầm đỏ chanh mình men chẳng tê cả đỏ rực của mình đó nô lơ dương hẹt được chân hãy ban chiến đấu khăn ông Sasana đại miên ati tiếp nâng ấy kê kai prae ka pon yol rô bọc kê Sasana nô ati tiếp kê kai prae ka pon yol bọc kê nâng ôi tâu chìa kê hào tha free willy rô gọi free willy mà Sasana ati tiếp Sasana bọc bột dưng ọt miên ati tiếp tê sông chìa Sasana bọc bột ọt miên ati tiếp tê hẹt đôi chân hãy bàn chìa lục hẳng lạch khá nâng kê ọt chặt tục ថាសាសនាពុទ្ធសាសនាជាសាសនាទេគេចាត់ទុកថាជាណែទស្សនវិជ្ជាណែប៉ុន្តែតាមពិតណែការនិយមន័យរបស់លោកខាងលិចហ្នឹងក៏វាខុសដែរវាខុសដែរនៅត្រង់ថាតាមពិតអ្វីក៏ដោយឲ្យតែជាចលនាដែលមានអ្នកមានការដឹកនាំមានការប្រតិបត្តិឲ្យដើម្បីណែចំពោះទៅរកការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងសង្គមហ្នឹងគឺជាសាសនាឲ្យដូចជាលទ្ធិកុម្មុយនិស្តគឺជាសាសនា បងប្អូនគ្រាន់ថាពួកកុម្មុយនិស្តនេះថាអត់ជឿសាសនានឹងអត់ជឿសាសនាគឺអត់ជឿសាសនាគេវាជឿសាសនាកុម្មុយនិស្តថាអញ្ចេះទៅហ្នឹងវាស្រួលយល់ណាប៉ុន្តែចង់និយាយថាសាសនាអាទិទេពឧទាហរណ៍ដូចជាសាសនាអាទិទេពជាព្រះយេហូវ៉ាព្រះអាឡាដល់ក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមគឺព្រះអាឡាសាសនារបស់ជនជាតិយូសរបស់អ៊ីស្រាអែលហ្នឹងគេហៅថាព្រះយេហូវ៉ា ឬក៏ព្រះអាឡាព្រះយេហូវ៉ានៅក្នុងសាច់រឿងជាច្រើនព្រះយេហូវ៉ានឹងគឺក៏អញ្ចឹងដែរគឺជាព្រះដែលបានបង្កើតលោកអានេះតាមគម្ពីរនឹងនិយាយគឺជាព្រះដែលបានបង្កើតលោកហេតុដូច្នេះហើយព្រះអង្គចាត់ចែងការអ្វីទាំងអស់នៅលើលោកនេះរួមទាំងចង់ចាត់ចែងឲ្យយើងមានប្រពន្ធទៅអ្នកណាឬក៏ត្រូវមានប្តីជាមួយអ្នកណាត្រូវកើតនៅជាមួយនៅឪពុកម្តាយណារួមទាំងយើងត្រូវនៅរស់នៅបានសុខឬក៏យើងបានស្លាប់ឬក៏យើងកើតមកក៏
ជាវាមានពាក្យបានជាវាមានពាក្យមើលថាណែអូចោះបើកាលណាព្រះធ្វើទាំងអស់អញ្ចឹងទេចោះគូស្វាមីភរិយាមួយនេះឬក៏មួយនោះឬក៏គូស្វាមីភរិយាជាច្រើនហ្នឹងដែលគេជាមនុស្សល្អជាមនុស្សដែលបានគោរពព្រះបានខំប្រឹងធ្វើតាមឱវាទព្រះបានខំប្រឹងណែ
thưa à vậy xem xem chẳng ơn nâng hơi hết ấy có cái chuột nấu cua cá xem xem nâng anh tự tiết rư có thà nè mà nuốt là nâng anh mình nâng chưa bẻ phong tại quạt rô nâu ban rùa quạt rô nâu ban đòi sọc cả đông rô mình nia quạt rô nâu đòi hà thà rô si miên ban tự tiết hết hết ấy giờ nâng về đẹp bẻ phong à trăng nâng máu ban chia cả bị chà ra nà philosophy nè tôi sẽ nà vị chia ជាច្រើនអ្នកប្រាជ្ញាច្រើនក៏មកនោះក៏បានចាត់ឲ្យមានមង្គលៈទៀតគេហៅថាព្រះបង្កើតលោកមិនព្រះចាត់ចែងឲ្យលោកទាំងអស់មិនចាត់ចែងមកដល់ត្រឹមនៅហើយពេលដែលព្រះបង្កើតលោកមកនេះពេលដែលព្រះបង្កើតមនុស្សលោកមកនឹងឯងព្រះបង្កើតឲ្យមនុស្សលោកនឹងឯងមានសេរីភាពក្នុងការជ្រើសរើស នៅឆន្ទៈរបស់ខ្លួនមានសេរីភាពក្នុងការជ្រើសរើសក្នុងការគិតរបស់ខ្លួនថាចង់ធ្វើអ្វីចង់គោរពព្រះឬមិនគោរពព្រះអ្វីនឹងទាំងអស់គឺថាចង់ធ្វើអ្វីបានតាមចិត្តរបស់ខ្លួនទៅតាមការប្រព្រឹត្តរបស់ខ្លួនហេតុដូច្នេះសូមបងប្អូនជ្រាបថាទស្សនៈព្រះអាទិទេព ទស្សនៈសាសនាដែលមានអតិទេពដែលទៅនឹងដែលមានទេពដែលកែមកយូរគាត់បើហើយនឹងពីមុនមិនថាអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែដល់ពេលទស្សនៈនឹងអញ្ចឹងទៅដល់តានិយាយអញ្ចឹងទៅអាគេហៅថា free willing នឹងឯងគឺថាការសម្រេចចិត្តដោយខ្លួនយើងនឹងឯងអានឹងហើយដែលព្រះពុទ្ធសាសនាបាននិយាយមកជាយូរបកហើយបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទ ជាទីគោរពរបស់ខ្មែរណាជាទីគោរពរបស់ខ្ញុំនៅសុកខ្មែរយើងនឹងសូមជ្រាបថាតាមពិតនឹងថាកាលណាកាលដែលសាសនាយេស៊ូនិងលោកនិយាយអាមាមាត់នឹងត្រឡប់មកវិញគឺពុទ្ធសាសនានឹងឯងត្រូវឡើងវិញទៀតហើយពុទ្ធសាសនានឹងត្រូវនៅត្រង់មិនត្រង់នៅថាអ្វីសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ការដែលយើងទទួល គឺជាកម្មអកុសលដែលយើងអាចនឹងជួបនៅក្នុងប្រការណាមួយអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែការដែលយើងជួបនោះយើងធ្វើយ៉ាងណាគឺជារឿងមួយផ្សេងទៀតគឺជារឿងដែលសម្រេចឲ្យយើងនឹងរងទុក្ខវេទនាខ្លាំងឬក៏យើងនឹងឯងរងទុក្ខវេទនាមិនសូវខ្លាំងហើយយើងឯងបានរួចចាកអំពីសេចក្តីបានរួចចាកអំពីទុក្ខសោកនឹងឯងលះឡើងនេះគឺរឿងឆន្ទៈរបស់យើងគឺនៅរឿងការប្រព្រឹត្តរបស់យើងដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងព្រះអង្គហៅថាព្រះអង្គឲ្យឈ្មោ
cắm chỉ ẩm bơ rồi bỏ dường thừa rước gọi nè na cả đại đại dương cả bỏ dường thừa cứ chỉ ẩm bơ rồi bỏ dường cứ chỉ chết thế nào rồi bỏ dường cứ chỉ cả sầm ra cho bỏ dường cứ chỉ đầm na đại dương thừa hết được chỗ này hơi đầm na đại dương đầm sậy nâng việt bàn nâng bàn phôn sông ở chưa à nâng tàu hơi cùng ơi ông vò co pre atitip tê cứ ắt bàn tê mình bàn chẳng tê hay mình men chẳng tê tha cơm ơi ông vò nó chẳng vậy tha nè dương trâu tại thưa khuôn dương ơi tâu chỉ pra xa là à nít cứ để chỉ thọ cảm phong chẳng dương trâu thưa khuôn dương nâng ơi căn tại pra xa là nâng ấy tớp dương nâng ấy miền sờ bị pro tháp ô tía ho thạc nhầm dây âm bì rường nè tôi có về thế này tiếng lái rứa cả cá cà pê rồi bỏ atitip anh đang rùm bột tiệt đấy bộ bộ dương chong dây về đường thả atitip chẳng đâm bay tầm râu tàu tam và thọ bỏ khăm ai dương bên dây âm pi cá pê rồi bỏ atitip nâng tam bật nâng cứ chong dây thành chế đấy bị bố thả cá na dương dây thả cá pê rồi bỏ atitip nâng dương thì dây âm pi rương atitip âm pi rương pra ân pra prum tiếng lái đại miền rụp riêng đôi mà nụ miền phân ếch miền phân ếch miền ếch chẳng hỡi luộc xâm ra chất thả ao dương mình ao dương nó dương với chả lòng tàu ả nâng tiết đã chẳng dây thả dương cùng ơi kết thả tàu chẳng vì bố đã ca na dương kết thả chẳng dương rung chăm dương chẳng ẩn vò ca ơi pra ẩn ao dương tiết đại dương rung chăm dương ẩn vò ca ơi pra ẩn ao dương à nâng dương khó tiết đại à nâng ọt bàn tiết đại bằng bột mình mèn chẳng tiết hết đôi chân hai ban chìa miền bịa khá kì hào thả khám ai dương miền bịa khá thả thơ mạch tiết
cát bỏ chỉ cầm nó bỏ giống mấy bàn chỉ về bỏ bàn chẳng nó đòi chẳng tàu nà dương ăn miên plau chưa được thế miên để plau không bằng thừa bồn thừa tiền nước đầm bấy ôi chiết nà nà tàu cầm ôi về bên tình nghĩa đồ chiết nỉ tiền dương kết thành chẳng anh nói cả cầm phò nương anh chẳng sôm thường vùng cho tết âm pi riêng bảy ati tiệp sôm chỉ riệp thả riêng bịa thả prom lịch khát nó cứ bịa pon tàu nương ati tiệp rồi prom lịch khát bịa pon tàu ati tiệp bị pro thả đã xong tay tận nị dây thả sôm cầm ôi chưa tàu lừa prom lịch khát đã khá na chưa tàu lừa prom lịch khát dương nương anh bàn bằng plain luôn dương tàu với nhái bàn phơ ôi luôn dương tưa ắt ôi dương nương áp vật luôn dương tàu bốc cả thế ắt ôi dương nương thưa thưa chỉ vật bà dương nương ấy ôi chầm ran cả thế ta cá na dương ắt thưa chỉ vật bà dương ôi chầm ran cả nóc nong chiết ni hỡi chiết cày ประคัตจะอัดขยมฐานจังบางโปรขยมฐานจังปีโปรครองบทพุทธศาสนาแมนแต่นั่นคือในเย่อัมพีเรื่องถ้าพระโดชีวิตบางยังเนาปัจจุบันนี่เอาให้แต่มาดองพระโดบาพระโดเอาให้แต่มาดองนึกบ้านได้ถ้าเพื่ออาชีพนี่ไอ้บางพเนจรนั่งเอาขาดบางพเนจรเอาขาดเอาเต้าเจียมนุได้เมียนสารนั่งไอ้เนาขนมจีดนี่แต่มาดองบางการน่ายังอัดบางพเนจรบางยังเนาขนมจีดนี่เอาขาดแต่มาดองเต้จีดกร้อยกรมสังคมทายยังบางบ้านนั่นคือทายยังเฉพาะเจียบ้านอาจจะได้หมอกวิ่งเตี๋ยไทยบางคนสมเชื่อแต่ฉบับเจ็บบ้านอาจดอดแดงหมอกวิ่งเตี๋ยหายแดงนกขนมตรุษใดนี่เกินยัยทางเบอร์การนาบางพระโอนมันพระโดเราจงเจียดนี่เต้บางพระโอนบังจับเจียดนี่เต้ากร้อนแต่เต้าจูบหนึ่งรุ่งละข่าวแต่ได้เตี้ยเตี้ยบานจะได้ทานเราชาชีวิตเราบ้างเยอะนกนงเจียดนี่นึงเยื่องเล่นใส่เรื่องนึงเยื่องด้าตัวนึงนกนงชาเนี่ยได้เกี่ยวหาท่าโลกไก่เนี่ยปัจจุบันนี่ยืงเจียเนี่ยดาตัวเราบอกยืงนั่งไอ้เลี้ยงเรื่องนึงเราเลือชาในโลกไก่นี่โอ้ยแต่ดาเรายืงดาชานั่งให้ดาเขาเดือดอัดแก่แพร่อาชานั่งอาตัวนั่งยืงอัดแก่แพร่ใส่เรื่องนึงยืงอัดแก่แพร่ตัวยืงไงบอดแก่แพร่ให้โดยฉันให้เปย์ได้ยืงสลับเต้ายืงการหมกวิ่งยืงเต้าดาตัวดาได้เลยเต้ปีโปรใส่เรื่องนึงยืงเลี้ยงแบบอัดแจ๊บปีโปรยืงอัดตอนพัดโดอ่ะนั่งยืงเหมือนตอนบานพัดโดอ่ะตัวยืงนั่งต่อแต่ยืงพัดโดอ่ะตัวยืงนึงอัดที่หอทายยืงนึงเวลเลี้ยงเรื่องน่ะน่ะเวทนีอัดที่หอน่ะถ้าเยอะนี่ไปเลี้ยงเรื่องเนี่ยเวทเนียถ้าไว้ถ้าเยอะเลี้ยงเรื่องเนี่ยเวทเนียเยอะขาดมากเยอะดาวตัวจะเนี่ยเวทเนียได้ตูลแสดงได้เบอร์กระเชงอติฮอตันเจจานะเยอะดาวตัวจะเนี่ยเวทเนียได้ตูลแสดงได้มวยขันใจเยอะเต้าพัดโดอ่านนั่งเหนือจิตนี่อ่อยหายบ่มันจังเต้เยอะนั่งบานตรมแต่ตูลแสดงได้แต่เหนือจิตกลอยเตียนนั่งไปโบยเยอะอัดบานพัดโดฮะดูสิมาถ้าเต้าเดี๋ยวพัดโดอาเจียนเนี่ยไอ้โอ้ยจะถ้าพัดโดละไหมหนึ่งกาเต้าบอมโอนไออมจะถ้าทายพัดโดละไหมเต้าปีโบดะขยมเบิกขยมเบิกขยมเมียนลอยนึกขยมแมนจะจังโลแสดงใดนึกจำจังขยมจังโลขยมจังโลใช่ขยมจังโลเมียจำจังโลเทลโฟนจังโลโมโต้ไว้โดยเกจังได้บริษัทจากจำเธอบ้านนักจำแมนตัวจังลีเนี่ยแสดงใจเนี่ยจำแมนตัวจังตู้แสดงใจมากระเชยยังแต่ได้โน้ตเต้แต่ว่ายืนจังอ่ะนั่งปั่นใจยืนอัดดังถ้ายืนเท่าเธอไหมโอ้ยกาปัดดักจำในใจนี่บางคนสมจีบถ้ากาปัดดักจำในใจนี่คือยืนพลาดโดตั้งปีชีไปพิบระบายยืนนั่งไอ้หลังเต้าพลาดโดพิอ่านนั่งหลังเต้ามันโลแสดงใจนั่งเตี้ยเต้แมนถ้าเสียบใจยืงจังชบโลชบโลชบโลกาตะมังแมนเตะคือเนาเลือกาปฏิบัติทอดบอดเรื่องดักชมในใจถ้าคือกาพลัดพโดชีวิตบอดยืงนึกเอ้ยเต้าเจียตัวทำไมเตี้ยยืงชบเลงอาตัวนั่งชบดาตัวนั่งบัดชบเลงอาตัวนั่งชบดาตัวนั่งดักชมในใจนั่งในใจนั่งถ้าโดยจะสรุปนะมันแมนจะสรุปมันแมนจะสรุปแต่ปัญญาบัสันจะเชื่อคือสรุปนะบางคนบัสันจะเชื่อสรุปนะสรุปอย่างไม่สรุปนะได้คาดแต่ปีโดบาน
ແລະដែលកាប់មន់លក់ថាដឹងថាបាផើយប៉ុន្តែណែចង់ដូរដែរប៉ុន្តែធ្វើម៉េចទៅអំពើមានតែអានឹងខ្ញុំមិនមែននិយាយថាអោយឈប់ហើយបានដូរនោះទេមិនមែននិយាយចឹងទេមនុស្សយើងធ្វើអ្វីធ្វើនៅតែធ្វើដល់នៅតែធ្វើអាការនឹងដដែលយើងអត់ដូរទេយើងធ្វើអ្វីយើងនៅតែធ្វើអាការនោះដែរយើងកាប់ជួងនៅតែកាប់ជួងយើងកាប់មន់នៅតែកាប់មន់យើងលក់នៅដែរណែដីនៅដែរណែដីលក់នំចុកនៅតែលក់នំចុកដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមចាត់ជ
chẳng mến bàn thực đây đã còn tới tàu vọt xong xa là dương là dương mộc thua tại đây tại đây nơi thế nhóm chẳng dây ạp bí ca bạch địa bát bí bố ca bạch địa bát rồi bác mà nụ nụ cơ đông xa xa nà đọc đông bột xa xa nà nâng cư thả nè có nè nè đè bạc gọt bạc chìa nâng cư chẳng bí bố thả dương bạch địa bát ศาสนาปฏิบัติการภาวนาปฏิบัติการทวนวิปัสสนากรรมฐานปฏิบัติการโสธรโดยจึกโดยจึกខ្ញុំយើងហៅថាប្រតិបត្តិការសោធរទៅបានផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើងនឹងឯងឲ្យទៅជាជីវិតមួយថ្មីទៀតយើងឈប់លេងរឿងដដែលនឹងហើយឧទាហរណ៍ដូចជាខ្ញុំចឹងដែរ ខ្ញុំញុំលេងរឿងដដែលដដែលនឹងរហូតដល់ដាក់យូរ40 50ឆ្នាំដែរតម្មតានដែរតម្មតាខ្ញុំសោធរបានខ្ញុំចាប់ដើមលេងចាប់ដើមដើរតួថ្មីចាប់ដើមដើរតួថ្មីសូមជ្រាបថាណែឧទាហរណ៍ដូចជាខ្ញុំមកនិយាយនេះចឹងខ្ញុំមកនិយាយអំពីរឿងសាសនាខ្ញុំមកវិភាគរឿងសាសនាខ្ញុំវិភាគរឿងគ្រួសាររឿងជីវិតអីណាទាំងអស់ហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងថា ពីដើមមកខ្ញុំមានអត់មានទេវាមាននៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែខ្ញុំយកចេញមកប្រើការអត់បានទេកាលពីដើមនោះដល់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំនឹងជាអ្នកដែលធ្វើកាលីដែលគេហៅថាកាលពីដំបូងនោះធ្វើកាលីធ្វើកាលីរែកប៉ុនរែកសែងធ្វើជាកាលីណែធ្វើជាកាលីគេហៅថាខ្មែរយើងថាភូឡានទៅពីក្មេងចូលព្រោះភូឡានលោកក្រេមកៃឯណាចាសັບដល់តួទាំងអស់នឹងសັບគ្រប់ទាំងអស់នឹងទៅវាគ្រាន់តែជាធម្មតាទេចំណេះទាំងឡាយដែលខ្ញុំមានខ្ញុំខ
nâng chân bó đề miên để đã trôi tàu bà mang đọc nông computer nâng anh về miên bần tế đòi tàu bêu dương trong ba computer nâng anh dọc bó đề miên nâng anh chánh dọc một ảnh bàn thế chánh mô mà đoàn tình chánh mô này vì chưa chánh mô cơ quyền kẹt kích cả khá đòi chăng xông bây tập nhiều cơ kê ở trong trăm tàu đề tiên xông bây tên ạ sẽ đập cơ kê mình rong trăm tàu đề tiên vì bố computer nâng vì dọc chánh mô ảnh bàn bó đề miên dọc chánh mô ảnh bàn bó đề miên nâng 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 miên nông chỉ vất bao giờ nữa coi chẳng để bằng ôn bằng ôn na để kết thạc luôn ai nâng ăn giang na cái đấy nhẹ na cái đấy ăn giang na cái đấy hai chân hai bàn chân đầu không tư đây là bọn nè bộ đầu không tư đây là bọn nè và Phật Sa Sơn Nam Hà Diên nè đầu không cầm pi cao đã cầm pi cả chục bột tùm sạt rá được cả sạt rạp cả chục sạt rạp cả chục sò tầm đó nấu nung cầm pì nương ái nơi dây âm pì bạc tê chẳng đã cứ thả và ăn tê nè khó kê nấu trăng nấu nung cầm pì cả chục sò nấu trăng thả mà nấu dưỡng cướp rộp nương miên thiết bạc nấu nung luôn miên thiết bạc nấu nung vốn cứ kê hào thả bột tập hùng thiết ព្រះឬក៏ពុទ្ធីផងម្ដងឯងខ្ញុំមិនច្បាស់ទេពាក្យថាពុទ្ធីនឹងប៉ុន្តែពុទ្ធភូមិនឹងគឺច្បាស់តែច្បាស់ជាត្រូវហើយហើយធាតុបើនិយាយឲ្យវាពាក្យសាមញ្ញគេហៅថាធាតុព្រះនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងនឹងឯងយើងមានអានឹងហើយយើងមានធាតុបិសាចនៅក្នុងនឹងវាមាន២នឹងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងតែ២នឹងគឺថាបិសាចចេញមកយ៉ាងងាយ បិសាចចេញមករហូតបិសាចជាអ្នកដើរតួជាអ្នកនាំយើងដើរតួរហូតយើងនឹងឯងអត់មានបានដែលដកខាត់យកធាតុប្រពុតរបស់យើងនឹងឲ្យមកប្រកាសទេពេលពួកយើងអត់ដឹងយើងអត់ដឹងថានៅក្នុងខ្លួនយើងមានយើងអត់នឹងជឿថានៅក្នុងខ្លួនយើងមានទៅទៀតផងពីព្រោះមនុស្សទាំងអស់មនុស្សជាច្រើន មនុស្សភាគច្រើនអត់ជឿថានៅក្នុងខ្លួនយើងនឹងឯងមានអច្ឆរិយៈមានវត្ថុអាថ៌កំបាំង
miền vật thổ xã rất át cầm bán để miền cái hà thả bè nó không luôn nó bảo dương năng ấy chia cồn bè năng ấy to là dương đỏ khát từ bè năng ăn đạt làng màu to là dương đỏ khát từ bè năng ăn đạt làng màu bè năng ấy ăn đạt làng màu năng ấy cứ thật phía vẹ bày sạch vì trâu thỏ cho chấm xong chấm điểm tàn trẻ ô tì họ thả hết ấy còn nhà đình plan mô tô nâng án quạt phơ ban nghề mà lẽ hơi quạt phơ hơi hạ đôi chữ ăn miên ở vậy cả làng đó quạt thì nông cạn này chỉ chờ nó dương mưa tới khơi thả ăn miên ở vậy cả làng đó quạt để tạm bớt về mền chẳng đấy pon tai chăng này dễ thả chăng phơ chăng đa tu bảy sái chăng bầm rờ bảy sái chăng đa tu chỉ bảy sái đa ban pleem bom ổn dương chẳng ốc nia nâng chẳng thơ chỉ bày sát thơ bàn phim, tại chẳng thơ chỉ tìm đá bị bà thơ. Nè, khởi đấy chẳng đòi trọng nước bà bồn khởi nhà mẹ nế, chẳng thơ chỉ tìm đá bị bà thơ bố, tụi bây dương chẳng thơ chỉ tìm đá đang chất cầm nanh như bà dương nâng có miên ốp mà thả, sự khốc lắng dương thả hết chứ chẳng thơ tìm đá, chẳng vô lùi vô là chạy kia, chạy chạy tâu dương về hiến sát đai đai, chạy chạy tâu dương kích cho đưa lên thả hết bản này bán hơi, chạy chạy đâu dương kích thả hết, còn nên mình cua ơi thế à, nhạc đi bàn cà viết thì nha mẹ, để nó sắp bẹp sắp nhang, bản thế chẳng thơ chỉ cho plán, thơ phim, a rừng ban ban ở đăng nga, bê tha chow plant, bê tha vich lát, thơ chow plant, thơ ban phim, nha chlát, a hồi cloned the tiết, vich chong jay tha, tiết bay sai, yung a chăm bay kham prung dock hat, a ponte, tiết prabut, yung trow dock hat, oi man ten, dock hat a roll tangai, had the chnai, ban jay, some kanna knunka, prate bat, plow, prabut sasna, knunka, prate bat, chum jay, and jay did prate bat, and chong jay pita, na thơ smart hi. Thưa vị phát sinh cảm mà than sột môn đối đối chấm buộc nhóm cứ sột môn nhóm sột nhóm sột nhóm sột bên lề để nếu các nhóm mình sao chăng dễ chơi nó còn on air chắc mọi than nên nếp sai sát na na muối na chẳng á phần tam bất chấm chăng dễ thả nhóm bán đòi cá bắt để bắt để nhóm sột thỏa nừng chăng dễ thả mình những nhóm ở vây vây tầng óc nhóm thả miên ở nông cua nái bàn tay nhóm dọc tranh mò ở bán đó là bê khiêm sốt thò nâng tấu đôi xa để khiêm miền miền chụp rất đẹp nâng hạt ca ạc rõ nông chí vật bọc nhóm đó khiêm cả bàn sốt thò đó là khiêm sốt thò tấu sẽ hấp thật với chá tập lưu tấu tấu ôi khiêm dốt chanh mà bàn nhóm dốt bạch nha nhóm dốt chậm nay phải chia nó nông khlang rồi bắt nhóm tăng phẩm mà nó chơi tại dốt tranh mở bàn hô hè tàu chiều rồi luôn chẳng tàu hồi xong riêng dốt chậm nay phải chia sao chưa biểu vậy xem thì tiếc nó còn phải lươn đã cứ đòi xa prai nhà để xong thì dây thả prai nhà bồn phong cả đòi prai địa bát prai nhà bồn phong cả đòi prai địa bát chậm chậm bát na bịa ní nâng cứ chơi bịa đài hạ đôi chơi ăn cái băng phần là chơi bịa bứt đài cất lang đòi cả pratibat đó bọn nhà pratibat Phật Sắc Na tiếng lai nương ấy ai thưa ơi luôn dương bàn prasa lang ở tiếc họ thả nè dương nè nè guru nô khnông guru bờ ran chỉ chờ đài dương tay chả sưng ai chả sợ thả ô quạt nương nè chấm trộm khơi chả bàn mong cứ than à pray phnom gram thamo đài trâu đài miền sạch sa hào chỉ chờ đài na nương chấm khơi guru quạt khọc mong bay mong pi mong bay phứ quạt phơ đầm na tao ấy bị bố quạt phơ đầm na bề dục chẳng nương việt tịch chạ quạt đà bề dục chẳng việt tịch chạ tao bắn hà bề dục nương sạch sa hào chỉ chờ nô khnông pray đài chấm trộm nô sọc chấm nô bề đầm nương na ôi guru quạt đà tao bàn sọc hết đấy bàn chỉ quạt bàn sọc pi pru quạt ẩn tông ca pia rồi bao vật thổ xã sứt tiếng lai nô khnông chạ cơ vàng cứ nô khnông lục vậy đại dương mưa ẩn khơi như vậy vật thổ xã sứt tiếng lai nương ấy nương khai tâu chia rồi bao ca pia dương bờ sân bờ dương ẩn tông dương ẩn tông nương tam rồi dạ ca ការសូត្រធម៌នឹងឯងតាមរយៈការប្រតិបត្តិធម៌នឹងឯងយើងអន្តងមកឲ្យបានទៅជារបស់ការពារដល់ខ្លួនយើងអាយើងតើកាលណាយើងអន្តងអានឹងហើយនឹងคลายទៅជា
การนายยืงอันตรงอันนึงหนึ่งคลายเต้าเจี๋ยเด็กชมหาถาเบิกพเนจรนู่นแต่การนายอันตรงเต้าเจี๋ยเบิกพเนจรแต่การนายยืงเบิกพเนจรเต้าเปรอะเบิกพเนจรอ่ะตรังเนื้อเด็กชมเยถาเบิกการนายยืงเบิกพเนจรเปรอะเบิกพเนจรจังเยถาวัดโสสะสุดอย่างหลายหนึ่งคลายเต้าเจี๋ยบอกกาเปียยืงหนึ่งเทือออยยืงหนึ่งไอ้บานประสาและเทือออยยืงเจี๋ยเทือออยอัพแมงโกลหนึ่งกรสนาต่างหลายหนึ่งบ่อเจี๋ยเจงอัมปีกันหลายปียืงแฮดดูชนะผ่องได้บานเจี๋ยชมเยดาจองเยอันนั้นเปียปอนใส่เต้าหนึ่งเรื่องแน่ตูลสดายได้ถ้าจองโดบ้านโดยชมเยเป็นจังโดบ้านเราตรองถ้าก็ชมปีมนต์นึงเจมันนึกได้อันซอยบัมพอดเจมันนึกได้เนาขนมแน่บาทเนาขนมบาทสตอบสังคมคือถ้าอัดเมียนดำไล่ให้อัดเมียนจิตตีสละลายเราบอกสังคมเด้เราบอกเนี่ยเงียบมันจิตค้างก็อัดจิตตีสละเด้ปัญญาคร้อยเปรย์ชมปฏิบัติถอนหนึ่งเต้าอ่ะแล้วนึกคลำคลายเต้าเจมมนุษย์ทำไมคลายเต่าเจ้ามนุษย์ได้มีนปรัชญาคลายเต่าเจ้ามนุษย์ได้เจตีสรลันโดเอาไว้นุ่งคลุนชมโดต่างอ้อหัดดิฉันให้ชมดาตัวนกนุ่งรงหลักเขาหนังเอ้ยนกนุ่งรงหลักเขาได้เยื่อเขาทาโลกไก่เนี่ยเอ้ยโดเต่าเจี๋ยเรื่องทำไมโดเต่าเจี๋ยเนี่ยดาตัวเรื่องทำไมดาตัวเรื่องทำไมนึกเต่าเจี๋ยเนี่ยได้เจ๊บังเรียนอัมพีทอเต่าเจี๋ยเนี่ยได้เจ๊สาวเชียวให้บังเรียนบางโอนอัมพีไปเชียบเซมเซนไอนาจังเต่าโดเต่าเจี๋ยเรื่องทำไมอ๋อขยมปิดดามเจี๋ยเนี่ยจบไปหนังเอ้ยจับจ่าแล้วนึกโดเต่าเจี๋ยខ្ញុំដើរតួជាអ្នកជក់ប្រៃដល់ឥឡូវនេះខ្ញុំដើរតួទៅជាអ្នកដែលអត់ជក់ប្រៃគឺថាអាប្រៃនេះសម្រាប់តែជប់ជក់បានដោយស្រួលចឹងដល់មកគឺថាដោយអតិពលបុណ្យកុសលដែលបានមកពីការប្រតិបត្តិដែលខ្ញុំនិយាយថាប្រាជ្ញាបុណ្យផងបានដោយប្រតិបត្តិប្រាជ្ញាបុណ្យផងបានមកពីការប្រតិបត្តិនឹងគឺច្បាស់ណាស់ដល់ថាអានឹងទៅបាននិយាយថាបើយើងប្រតិបត្តិការលំបាកលំបិនទាំងមាទាំងអំបាលមាននឹងធ្វើឲ្យយើងបដូរនឹងធ្វើឲ្យជីវិតយើងផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងជាតិនេះទៅហើយតើកាលណាយើងដូរជាតិនេះបានហើយជាតិក្រោយប្រកាសជាបានជាតិក្រោយប្រកាសជាយើងដើរតួថ្មីនៅក្នុងឆាកដែលយើងហៅថាលោកីនេះឬក៏តកមួយថ្មីទៀតក៏ថាបានបាទនេះជានេតិក៏ប៉ុន្តែខ្មាំងសូមចប់តែប៉ុណ្ណេះបាទ